بسم الله الرحمن الرحيم. 677-нчи гьадис. وعنه قال. Абизар оьзю айта бизге, радияллагьу ангьу. قلت, мен айтдым: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, ألا تستعملني؟ Я мени бир ишге салмаймысан деп айтды дей, башчы этип. Башгъа асгьабаланы салагъанда йимик, ону бир шагьаргъа, бирисин бир шагьаргъа йибере. Бу гелип, мени бир ишге салмаймысан, башчы этмеймисен, къолламаймысан? فضرب بيده على منكبي ثم قال. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абизаргъа къарап, инбашына урду деп айта шу этип. Сонг айтды дей: يا أبا ذر، إنك ضعيف. Гьей Абазар, сен осалсан деп айтды дей. Экиси де бир гьадис буса ярай, башгъача къоллангъан бир ер. Сонг айтды: сен осалсан деди. وإنها أمانة. Башчы болмакъ о аманат. Уллу жаваплы зат Аллагьны алдында. وإنها يوم القيامة خزي وندامة. Ва башчы болмакъ къыямат гюн эсгиклик ва пашманлыкъ дей. إلا من أخذها بحقها. Шо башчылыкъны гьакълары булан тюз кюйде башчы болгъанлар ва тюз кюйде башчылыкъны юрютюп болгъанлар тюгюл эсе деди. Гёрдюнгмю? Эсгиклик къачан? Болмайгъан затынгны алсанг. وأدى الذي عليه فيها, оьзюню борчун шо башчы болгъан заманда шо юрютгенлер тюгюл эсе деди. Яхшы. Абузар радияллагьу ангьу сорав тува: онча дюньяны ташлагъан адам неге башчылыкъны сюйдю? Эки маъна бар бу ерде. Бириси, Абузар асгьаба башгъа асгьабаланы гёре чи, оьзю де намаз къыла, о да къыла, ораза тута, о да тута. Тек о башчы да болуп, халкъгъа пайдалы болуп, кёп затны къуруп, кёп яхшы затлар этип, о ягъындан кёп зувап бар ала. Тамагькарлыгъы дагъы да кёп зувап бар къазанма сююп, шолар къазанагъанда йимик. О бир ягъы. Бириси ягъы болуп бола деп айта, Абузар пайхаммаргъа гелип, мени башчы неге, гьали бу айтгъан эди чи, талап этмегиз деген эди, тюгюлмю? Бу пайхаммаргъа гелип айтмакълыгъыны себеби деп айта, бирдагъы ягъындан маънасы алимлер чечеген. Я, пайхаммар оьзюгер рази тюгюлмю экен, оьзюню бир терс ери бармы экен? Муну сала башчы этип, ону да сала, буну да сала. Олардан алдын мен бусурман да болгъанман, олардан алда пайхаммарны янында да тургъанман, тургъанман, кёп герти кюйде оьзюмню де гёрсетгенмен. Я, мени бир пайхаммар рази тюгюл заты бармы экен магъа деп къыйналып, шу ичинден себебин билме сююп, неге пайхаммар оьзюню башчы этмей экен деп, шолай талап этмеклиги болду Абузарны деп айта. Англатдымы пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам неге Абузарны башчы этмейгенлиги? Англатды чы. Сен шо ишге агьлю тюгюлсен сен. Осалсан шо якъдан. Сонг сени мен бек сюемен деди. Шу оьзюмню сюегеним йимик сени де сюемен деди. Шолай пайхаммарны сюймей боламы дагъы асгьабалар? Нечик йымышакъ кюйде. Гьа, таялы сен, сен бажарагъан зат тюгюл деп къоймады чы. Я сен тийишли тюгюлсен деп къоймады. О тийишли, алайса о тийишли мен, неге де адамны юреги бузулагъан зат бар. Шо мен оьзюмде Аллагь салгъан пайхаммарлыкъ бар оьзюню боюнунда. О амалы ёкъ, башчы болмаса пайхаммарны. Ай, боламысам, мени ихтиярымда буса, мен де алмас эдим деген затны айта тура пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу затны. Тек пайхаммарны борчу, пайхаммар болгъан сонг, башчылыкъны да, къалгъан бары да ишни оьзю боюнуна алып юрютмеге. Юсуф алайгьиссалату вассалам айтгъан о Египетни пачасына: «Мени, اجعلني على خزائن الأرض», — деген. Ерни хазналары бар чы бу, ерни будайлыкъ бар буса, не бар буса да, мени башчы эт деген Юсуф алайгьиссалату вассалам. Юсуф пайхаммар тилеген о Египетни пачасына. Ондан алып бир-бир адамлар айта: «Ва, она тилеме ярай чы да башчылыкъны», — дей. Бу ерде о адам англамай. Пайхаммар башчылыкъны тилесе де, пайхаммаргъа Аллагь борч этген башчылыкъны юрютмеге. О пайхаммаргъа Аллагь тавфикъ де бере, гюч де бере. О пайхаммар оьз-оьзюне о инана оьзюгер. Неге? Аллагьу Таала тавфикъ береген саялы. Гьакъын юрютежек. Сен пайхаммар булан сени къайда урушдурасан? О пайхаммар тилеген башчылыкъны деп, сагъа да тилемеге ярамай. О саялы башчылыкъны сен шо кюйде алсанг, халкъ талап этип, валлагь, къардашлар, шо иш чи мен юрютюп болагъан иш тюгюл, мен шогъар бойнума алып жавап берме де къыйын иш. Болса да, Аллагьны кёмеги булан биринчилей, сонг экинчилей сизин де кёмегигиз булан, бирлешмек булан, иншааллагь, болгъанча къадар шу ишни юрютербиз. Нечик де магъа шуну бойнума салдыгъыз буса, юрютейик деп, муна шо кюйде этсе, Аллагь тавфикъ берер деген. Шолай болма да герек. Амма олар: «Мен боламан, мен шуну аръянына чыгъаман», — деген ишге аз чы адамлар. Ана олар алгъа бармас деген. ألسنة الخلق أقلام الحق деген. Адамланы тиллери гьакъ затны ручкалары деген. Ай, адамлар, шолай яхшы адам бар буса, тийишли буса, халкъны арасында болажакъ. Олар шо адам десе, шо адам тийишли. Иш якъдан да гёрсетип тура, гьар ерде оьзюню бажарагъанын да, болагъанын да гёрсетип тура. Сен бир де талап этмесенг де, шолай адам бар буса, халкъ талап этежек. Тийишли буса, сагьаты гелген буса, Аллагьу Таала шону болдуражакъ. Сагъа о адамланы малына тамагькарлыкъ этип, башчылыкъгъа айлансанг, адашарсан. Гёрдюгюзмю, нечик эсгиклик ва пашманлыкъ деди. Гьар асгьабаны оьзюню бир иши бар. Халид бин Валид пайхаммар башчы этеди давгъа. Бирисин Мадинагъа башчы этеди, бирлерин, оьзю гетген заманда савлай Мадинада ишни юрютсюн, къайда не затны йиберме тарыкъ, не затны гелтирме тарыкъ. Къыямат гюнлюгюн ойлашма герек, пашманлыкъ нечик болагъанын, шо башчылыкъны шо кюйде алып, эдепсиз кюйде юрютгенлер. Алдагъы гьадислерде охугъан эдик тюгюлмю башчыланы гьакъындан, гючден башчы болуп къалгъанлар. Она гьана. Гючден башчы болуп халкъны башын тутгъанлар, оьзлер гючден гелип властгъа. О Аллагьны алдында уллу жавап олагъа. Амма бизин халкъны, жамаатны иши, шо гелген заманда шону булан ябушмай, дав этмей, къан тёкмей, шо мирный къайдада масъаланы чечмей. Амма шолагъа خزي وندامة деди. Эсгиклик ва пашманлыкъ деген. Бир-бир юртларда шо къади болабыз деп ябушагъанлар бола. Глава болагъанлыгъы айып да ёкъ деп эсинге геле. Дюнья якъдан. Гьали шу бёлюкде ахырынчы гьадис, къардашлар.